المسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسات بدعة، وكل بدعة ضلالة، وفي رواية: وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن أهوال أهل النار. ثم أما بعد، إن من نعم الله تعالى على عباده أن يوالي مواسم الخيرات عليهم ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، فإن هذه المواسم تتضاعف فيها الحسنات وتكفر فيها السيئات وترفع فيها الدرجات. شهر الله المحرم هو أول شهور سنة الهجرية، وهري بالمؤمن أن يستقبل العام الهجرية الجديد بطاعة الله تبارك وتعالى، وأن يتقدم الإنسان لنفسه توبة نصوحا ورجعة صادقة يعسل بها ما مضى. قال تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال أيضا: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. الشهر المحرم هو أحد أشهر الحرم التي قال تعالى فيها: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تسلموا فيهن أنفسكم. الأشهر الحرم هو المحرم ورجب ذو القعدة ذي الحجة، فجعلهن حرام وعزم حرماتهن وجعل ذنب فيهن أعظم والعمل الصالح والأجر عظيم. وقال قتادة في ذلك: إن الظلم في الأشهر الحرمة أعظم خطيئة ووسرا من الظلم فيما سواها. الحمد لله. بيغا ويندي بيغا سوم فامبي ني وينام kota wẽnnaam sõngre, kota wẽnnaam d zũnub rãmb yaafa, tuubdame n lebd wẽnnaam nengẽ, d fãa yaa wẽnnaam yemse, d yaa bɛɛgdb ne wẽnde, d yaa neb nins sẽn yaa bɛɛgdb ne wẽnd beoog sẽn vẽeg fãa, d tʋʋm pʋgẽ, d goam pʋgẽ, d gesg pʋgẽ, alhaal dãmb fãa, tõnd fãa yaa bɛɛgdb n yaa tuutba, tuutb me sẽn yɩl sõmblem. Nabiyaam alayhi salatu wasalam yeelame yaa neb nins sẽn kot yaafa la b tuubd n lebd n kẽngd wẽnnaam nengẽ, leb n kota wẽnnaam gũudum tɩ wẽnnaam gũdu yɩ tõnd yõ yã wẽnse la a gũd yɩ tʋʋm wẽns fãa gilli. Ad ned ning wẽnnaam sẽn kãnda soaba bũmb pa be sẽn tõe n mense ye wẽna kãndgdo, la ned ning wẽnnaam sẽn mensa soaba bũmb pa lem n be sẽn tõe n kãndga ye wẽna zãag tõnd ne men-kãnga t'a b la sũy ne hakɩɩk tɩ wẽnda yentãag la soab sẽn tũud n tɩlge soab pa be sẽn na n tũ ne hakɩɩka tɩ pa yɩ ne wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa yentãag lagm n tar pa be ne wẽnnaam ye. D maanda kaseto tɩ tõnd zug soaba n yɛd nabiyaamã yʋʋr sẽn boond tɩ Mohamado, b yaa wẽnnaam yem-sõngã, yaa wẽnnaam tẽn tʋʋma, wẽna pʋʋsa n tɩlga ne a zak rãmb la a sahaabse, la ned woo ned sẽn na n pʋg bãmb sore ne manegre tɩ tãag tʋʋmã rolb raare, wẽna ning tõnd me zãma kãng pʋga. Woto loogr poore yaa yãmb n mabiis zãma. Ibadallah, mam sagenda m meng la m sagn yãmba n wa tɩ d zoe Wẽnde, d zoe Wẽnde, d yɩ neb nins na yɩ wẽn zoɛtba. Tõnd tʋʋmã pʋgẽ, d zoe Wẽnde, d goamã pʋgẽ, d zoe Wẽnde, tõnd alhaal fãa gilli, d zoe Wẽnde. Tõnd sẽn wa n bɛɛn fãa bɩ d yɩ wẽn zoɛtba, tɩ wẽn zoɛɛgme yaa fo sẽn na n dɩk Wẽnnaam sagl la n ning taoore, tɩ fo sẽn na n tʋm fãa bɩ f tʋm Wẽnnaam sẽn sagle la f lak n base bũmb woo bũmb Wẽnnaam sẽn gɩdge, bɩ f zoe n zãag bũmb woo bũmb Wẽnnaam sẽn gɩdge n pa rat n pẽneg ye, tɩ yaa yã wala wẽn zoɛɛga. Bãng tɩ Wẽnnaam moon n boola a yem sõma alqur'an pʋga, n bool b ne limaangã yʋʋre, yetɩ yaa yãmb neb nins sẽn zoet Wẽnde, yaa yãmb mumin dãmba, paas-y Wẽnnaam zoɛɛga, zoe Wẽnnaam zoet hakɩɩka, modg n daa wa tog n kiiya, lebg n kẽngd Wẽnnaam nengẽ, tɩ pa neb nins sẽn sak lislaangã sakr hakɩɩk ye. Wẽnnaam boonda tõnd tɩ d zoe Wẽnnaam, wẽna ket tɩ d yẽ wẽn zoɛtba. Yaa aya rãmb sẽn yaa wʋsgo tɩ Wẽnnaam tog n tõndo tɩ d yẽ wẽn zoɛtba. Rãenem dãmbã, Wẽnnaam saglb la woto, yaoolem dãmb me, Wẽnnaam sagend la ne wẽn zoɛɛga. Bãng tɩ wẽn zoɛɛga la yẽgre tɩ yam tʋʋm tõog n paam deegre la a paam manegre. Innama yatakabal llahu min almutaqin. Wẽnnaam sẽn deegd yam tʋʋma yaa ned nins sẽn zoe Wẽnde a tʋʋmã pʋga, rãmbã pʋga, a zoeta Wẽnd n yɛɛsd Wẽnde, gat Wẽnnaam sagle la a zãagd bũmb ning Wẽnnaam sẽn gɩdge. Ad yaa yẽ wã soab tʋʋm la Wẽnnaam data, yẽ wã soab tʋʋm me n na n paam reegre, yaa yẽ wã soab me la Wẽnnaam pʋlem ne arzẽna, yẽ wã soaba la Wẽnnaam pʋlem yã t'a na n paama pʋɩɩre n kẽ arzẽna. Wãna kẽesd fãa gɩla arzẽna. Ibadallah, yaa yam Wẽnnaam yemse, khutbatuna alyawma haza, bãng tɩ tõnd rũndã khutba wa d na n goma kiuug yelle sẽn yaa ki kãseng n yaa ki zɩsgo Wẽnnaam sẽn maan t'a be kiis 13 pʋga. Lem n yaa gilgri tõnd sẽn gilg n ta yʋʋmde n kẽed yʋʋm paalle. Ki kãng la bõe? Ila muharram. Inna min ni'mi llahi taala ala ibadihi an yuwalli mawasim alkhairati alayhim. D bãng tɩ yaa Wẽnnaam neemã ne a yemsã, Wẽnnaam sẽn dat neen ne a yemsã yĩnga la Wẽnnaam maan yã tɩ kiis yaa yel-sõma kiisi, yaa tʋʋm sõma sẽn fãood kiisi a pʋgẽ taaba, tɩ yã wã loog, tɩ yã wã wa ne loeer looge, tɩ kibs wa kibs looge, tɩ muharram wa, tɩ bãmba fãa yaa kiis sẽn yaa yel-sõma kiisi, sẽn yaa kiis ninsi yel-sõma sẽn fãooda pʋgẽ, tɩ baf sã n tʋm yel-sõm tɩ yaa kɩdga, Wẽnnaam fãooda wʋsg n kõ fa pʋgẽ. Yaa kiis n dat tɩ tõnd wʋsg yel-sõma pʋgẽ. Bõe ninga Wẽnd sẽn maan tɩ rɛt kãensã t'a pʋg taaba yaa ãnna yɩl n pids keoor sẽn yaa bɛd-bɛd n kõ tõndo, yaa Wẽnd sẽn dat n paas tõnd tʋʋma n kõ tõndo tɩ ra tek tõnd sẽn tʋma tɛke. Wẽnd ratame n fao paas n kõ tõndo yɩ Wẽnnaam yɩɩdlmã pʋga. Tʋʋmda bata yaa bilfu, Wẽnnaam yãkda yel-sõmdã yɩ Wẽnnaam yɩɩdlmã pʋgã n fao n dɩk n kõ tõndo. Bɩ d bãnge tɩ ki-kãensã pʋga Wẽnnaam fãooda yel-sõma la a yaafda sẽn pa zemsa tõnd tʋʋm tuuti n yaa tʋʋm wẽnsa fãa, Wẽnnaam yaafda a pʋgẽ, Wẽnna yaafd zũnub rãmbã pʋgẽ. Wẽnnaam na n zẽka neb dargɛ ki-kãngã pʋga, Wẽnd na n zẽka neba dũnika la a zẽk b alkiyaoom daare, Wẽnna zẽkd dargɛ ki-kãngã pʋga. D bãng tɩ ki-kãngã nabiyaam alayhi salatu wasalam a puda ki-kãngã shahrullah almuharram. Shahrullah almuharram, nabiyaam puda lame tɩ yaa Wẽnnaam kiuugu sẽn yaa lohorem kiuugu. Nabiyaam puda ki-kãngã woto tɩ yaa Wẽnnaam kiu la muharrama. Bõe yĩnga Wẽnd nabiyaam dɩka la n fãoog ne Wẽnnaam yʋʋra takriman wa tasrifan wa ta'zima, tɩ yaa waool la zẽkre la zɩsgre ne ki-kãngã yĩnga, bala yɩɩda kiisa taaba. Bad ki-kãngã me yã wã la pi kiuugu, yã wã la kiuug ninga sẽn yaa premier yʋʋmdã pʋga, yʋʋm ning sẽn yaa hijriya wã lislaambã yʋʋmde b sẽn tara sõta yaa hijriya wã la lislaambã sõta la ne sũ-sãamse na n mikame lislaam sẽn wʋsgo a pa lem n mi lislaambã yʋʋmd yaa bʋg ye, pa lem n mi lislaambã kiu yaa bʋg ye, pa lem n mi yaa kibuse la lislaambã kiis tɩ b sõt ye, yaa yʋʋm bʋgo, yaa ki-bʋg la lislaambã yʋʋm gilgd n sõge. Tõnd lislaam wʋsg fãa pa baood n na n ges yã wã ye. Sã n sok tɩ rũndã tõnd bee ki-bʋg pʋga, na n yeelame tɩ tõnd bee zie pʋga. Sã n sok tɩ zie wa yaa rasem wãna, nina na neb wʋsg na n lek n yeelame tɩ yaa bõe, tɩ yaa le 12, tõnd bee rasem 17. La b sã n sok n gese sã n yaa ne wala yʋʋmdã, b na n yeelame tɩ yaa l'an 2024, na n yeela yã wã yaa faa-faaga, hal n tog n tãag tõnd kom-bãaneg fãa gilli. Yẽ la d karemda, yẽ la d goamda. La lislaangã pʋga, b sã n sok n gese tõnd bee hijra wã yʋʋmd wãna. Paood ned sẽn na n tõog n yeele tɩ yaa 149 la 45. Paooda nin-kãnga sã n sok n gese tõnd be kibg pʋga, paooda ned sẽn na n tõog n bãng n yeele tɩ yaa almuharram, tɩ muharram da tõnd be. Sã n lem n sok nebã n gese kiuugã yiib muharrama, a yiibã rasem wãn la rũnnã? Ayo, a miime tɩ rũnnã yaa le duus bala, pa tẽ n bãng n yeele tɩ rũnnã yaa kiuugã rasem piila rasem wãna rasem a yoobe. Dẽn yã wã n da yaa hakɩɩk tõnd sẽn na n sõde lislaangã pʋga. Rẽnd lislaangã yʋʋma ya higrã wala sõta nabiyaam alayhi salatu wasalam sẽn yik Maka n na n kẽng Madina, tɩ dĩinã na n paam tilgr, n na n paam pãnga mikame tɩ yaa 149 la 45 la rõnna kikãngã sẽn yi wã n pidsa rasem a 249 la 145. Kikãngã yiibã wat n pids wotoonre. Rẽnd a pirsda lend wa ned sẽn yaa mumin yaa an yastakbila al-aam al-hijriya al-jadid, tɩ yʋʋm kãngã sẽn yaa yʋʋm paalla, yʋʋm na sẽn sãensã fo togelga, fo na n toglgda ne bõe? Bi taati llahi tabaraka wa taala. Ned fãa modge n togelg yʋʋmda a ne tuubgu, yaafa kosgo la rɩk tʋʋm sõma mosã n seg Wẽnnaam. Ad yʋʋm ning sẽn laooga, a yʋʋm ning sẽn laooga wa la tamliku shay'an fiha, fo le pa so baa faay yʋʋm kãng pʋgẽ ye ka tɩ mada yʋʋm kãng loogame, fo pa tẽ n maneg bũmb be ye. Yẽ dose rãmba paam n dɩk n kẽngã Wẽnnaam nengẽ. Yʋʋm ning fo sẽn na togl n kẽedẽ wã la rat tɩ fo nidg pãnga ne tuubgu la yaafa kosgo la a rɩk tʋʋm sõma n seg Wẽnnaam moasã la f tuubi tuubg yaa pʋ-peelem tuubgu. Pʋ-peelem tuubg me yaa la fo võog n yɩ tʋʋm wẽnã pʋga, la f loe tɩ f pa na n lem n tʋma ye, la f sãam f sũuri ne fo sẽn da tʋma, la f rɩk alkao tɩ f pa na n lem n tʋm ye. Yã wã la pʋ-peelem tuubgu. Tuubg sẽn yaa sɩda la yã wã bõe yĩnga sẽn na yɩla tɩ tuubgã la tʋʋm sõma ning fo sẽn dɩka t'a lebg n yẽes yʋʋm nins sẽn looga sẽn da pa zemsa. Yaa wa yã wã la rat ne tõndo yʋʋmda sẽn sãensã pʋga. Bõe yĩnga bala Wẽnnaam sagla mumin dãmbã n yel alqur'an wagl pʋga: wa tubu ila llahi jamian ayuha almuminuna laallakum tuflihun. Wẽnnaam boola mumin dãmbã n yeele: yãmb mumin dãmba, y fãa gill tuub ya, y fãa gilli, pa yãk tɩ yaa yã wã. Wẽnd yeelame jamian, yãmb fãa gilla yik n tuub ya ãn dãmba? Ayuha almuminun, yaa yãmba mumin dãmba la Wẽnd bood ne yeel yaa y fãa tuub ya n kẽng Wẽnnaam nengẽ. Hakɩɩka y sãn tuubi, y na n yɩɩ tɩlgda Wẽnnaam nengẽ. Inna allaha yuhibu tawabin, bala Wẽnnaam nonga neb ninsi sẽn yaa tuubdba. Wẽnd ratame tɩ tõnd tuubi. Nabiyaam alayhi salatu wasalam a lʋya tõnd taoor n na n karem tõndo. Nabiyaam yɩɩme tɩ be fõ vẽe fãa nabiyaam da tuubdame n lebd Wẽnnaam nengẽ, la a kot Wẽnnaamã zũnuub rãmb yaafa naoor koabga be fõ vẽe fãa gilli. Tɩ nabiyaam yaa nabiyaam ninga Wẽnnaam sẽn yaafa zũnuub rãmba a sãn tʋm tɩ loola a sẽn na n tʋm fãa gilli. Yaa sẽn na yɩ kareng ne tõndo d tuubi tɩ Wẽnnaam deeda tuubgo. Wẽnnaam gũuda tõndo sã n wa tog n ta yʋng sulhul ahd. Wẽnnaam sigda dũni saasẽ wã n sokd yemsã yaa ãyn na n tuubi tɩ m deega tuubgo. Yʋng fãa Wẽnnaam gomda ne tõndo yaa ãyn tʋm wẽng ne wĩntoogã n yik yʋngã n tuub tɩ m deega tuubgo. Sã n wa ta wĩndga, Wẽnnaam sokda yemsã ãyn tʋm wẽng ne yʋngo n na n tuub wĩntoogã tɩ m deega tuubg tao tɩ wĩntoog nan pa loe. Ges Wẽnnaam yʋlsg ne a yemsã, Wẽnd sẽn dat ne a yemsã la Wẽnnaam yeel Qur'an wagl la pʋgã yaa: wa inni bãng yã bãng tɩ maam Wẽnd yaa la gafarun, maam Wẽnnaam yaafda wʋsg wʋsg wʋsgo. Wẽnnaam kẽngã faa waka maam Wẽnnaam yaafa wã yaa wʋsg wʋsg wʋsgo ne m yemsã la yaa yem wʋse liman taaba, yaa yeme nins sẽn tuubi, yeme nins sẽn tuuba Wẽnnaam yãgdame n na n yaafba ta ta tao pʋgẽ. Bala Wẽnd yãgdame n deegd b tuubgã n yaafdba la yaa ned wa ned sẽn tuubi, pa sẽn duumda ne a tʋʋm wẽna ye. Wa amana, yaa sẽn kõ a sɩd ne Wẽnnaam me, wa amila salihan, la yaa ned ning sẽn tuub n bas wẽnga yaa la a lebg n tʋʋm sõma, pa sẽn yɛɛla ne a zɩlem tɩ yẽ tuubame la a ket n duum ne tʋʋm wẽnsa ye, a yẽ pa tuub ye, yẽ sabotaasda Wẽnde. Wa amila wa amana wa amila saliha, yaa ned sẽn tuubi n kõ sɩd ne Wẽnnaam la a lebg n bas tʋʋm wẽna, bas tʋʋm yooda, lebg manegda tʋʋm sõma. Wẽnnaam yeelame tɩ bãmb rãmba summa htada, rẽ poor mosã t'a rɩk sor sẽn yaa so-sõng n lebd Wẽnnaam nengẽ. Ya bãmb rãmba la Wẽnnaam na n yaafe, wẽna yaafd zũnuub rãmba. D bãnge d muharrama kiuugã yaa yã wã yaa a lem n bee losrem kiisa naasã pʋga, losrem kiisa naasa yʋʋmda yaa kis piila a yiibu t'a sɩnga ne muharram wa tog n baa ne zulhaj. Yã wã me ra tɩ tõnd bãnge. Yaa lislaangã pʋga kiisã sãn na n sõde, a sɩngda ne Muharram, sɩngda Muharram n wat Safar, n wat Rabi l Awal, Rabi l Akhir, Jamal l Awal, Jumad Sani, n tall n kẽng الرجب، شعبان، رمضان، شوال، ذي القعد، ذي الحج. Yã wã n paas tɩ yaa 14. Tõnd n bãng tɩ yaa yã wã la lislaambã kiisi b sẽn tar n sõ tɩ yʋʋmde bed bãng tɩ kiis 14 la woto. 14 pʋgẽ, a naas la Wẽnnaam yãk n maane n zɩsg bãmba tɩ bãmb yɩ nii wã sẽn keta.